haike si tipra rokni yang rabar bagan khamui thanga naigra di norok khana mokhe rat chontai borjung nogori idiak layo mo badrai bai rat chontai kesarni hatai belai krima singsaka hor kawi tongkha abun bagai hor bothan rok sokpaijak haipano ganao thangmaya borokni pipe sokin bagai norok yang nugano omo bebak rabar bagan mo khamui thangma kya busa khamgabo asa khamgani saimaya hatai halap hapung bebak no mari wi khamui phaikya mo hai zorawo ranani sanani zorawo tai bisik tham bisik brei kheno ora barok no mara khamu keba belai mukti klainani kok mo hai sanani zorawo no ora barok khamsai phayu norok nugani yak naidi busuk hor krima singsa ka hor kuchu kuchu ka kawi phai tongo gana o thangai nani omo belai krima singsa hor buthari manani belai krima singsa hor buthana rok phaijak haipara lama bai kisa hak salim bagai borni pipe rok sogya abon bagi bor yang pai hor buthari maya nahar lai ma tongo tai lama gana norok ismi bor kisa buthalai kya yang ongke nadi busuke khamkamo mongke Ramchandra Nagar Rachontai tai badrai kesarni o hatai mo khamui dong tabo yang asa khauko dumsaka oro omo haike basai tongani phano hamana seime yangi tong hatangke bor belai hoku kuplung bebak digi ono kitingjak nai nai dinor nukhana busuke khamkamo tai sanani ko khamle nai di busuke khamka oma age khamai thangai dong nai di busuk hare kotor ma mo khamai tongkha rabar bagan khambai tabok tai kubun rabar bagan ro habai tong yang ostai no nukan sai tongkana boro ro busuk homung lai butharani bagai mono sai to lai tongkha hor bising bising khasi gei norok no thungnan sai tona bagai o hor saga tin baklai yang phai mati sa phaiya mo ha khami phai tong hate kaisa bagan bo haina happy baika kaisa bagan pai te kaisa bagan habai tong ke tabuk moke hor buthlain sai to lai tong jabo hor yang hor buthanai rok phai hor buthlai tongo yang nai nai di gobang ma bolong khamani bagai hor buthan rok phayo ma ke hor buthar paikya mo bebak hapung hatai hala guri khambai kya tai rabar bagan bahai no khaksa kaisa kari kya sang phunugana yang busu joti khamka yang nai nai di busu khamka harep belai kotorma tei rabar bagan khungsa khambai thangbai kya oma ke hor belai hor kotor makhe nangkha mo harep te halap hapung beba guri hor buthanai rok yang sokpai maya borni pipe sogin bagai norok nugui makna rachontai tai badrai omoni harebo mo tini rabar bagan khamani nadi busuk khamka nadi bagan kotorma mo beba khamai thangbai kya asuk rabar bagan kotorma beba hor nangai tai bisik thamthai ke bisik bri khe no mono sana tongmani rawui phiabana di tipra rok ni busuk kapal hamya oma hake bolong rok soksa lai rabar bagan rok khamlai thango sana jorabo no keplai thango mo belai khairok maisingsa oma hai hor namu yang nai di hor busuk sukha omo hai asa hor kusuk he khamui phai tongo yango fire service rok sokphai manya boni pipe sogin bagai rabar bagan kotorma khamui thanga nai di yang busuk hor kusuk he mo beba khatai halap
mo khamui thangbai ke naigradi busuk wana ma singsa mo hai jorawo sini borok ni rabar bagan no khamlayu yang nasige yang basno khamjak yang nasige yang basno khamjak bubuno hor buthrai kulpai nai bebak hatai halap bebak no hor nangi thangbai dia mo hai ke khamunya tangu takbo norok mang kana sini tibra tak dai putro nasina di mo hai busuk birman mo hai sanan jorarawo no rabar bagan no khamjak lai mo bebak bagan kahama o je rabar bagan ke samani bisik nei bisik tham lai bisik brei hai rokai tongkha tai bisik tham rok khai no mono masana tongmani khia chana jorawo no o ma hai ke khamui thang belai kha khamnani kok norok nubui manu nai yang busuk bolong kotama khamui phai tong tak bo hai